Sebuah video seorang anak terjepit masuk dalam pengering mesin cuci viral di media sosial pada Minggu, 24 Februari 2025. Video itu diunggah oleh akun Instagram DAMKAR Kru dan diunggah kembali oleh akun ini_Karawang. Dalam video itu memperlihatkan petugas pemadam kebakaran tengah berusaha mengeluarkan anak kecil dalam mesin cuci. Anak itu terlihat kesakitan ketika petugas damkar membongkar mesin cuci dengan alat gerinda kecil. Petugas damkar membongkar bagian pengering mesin cuci, tempat anak itu tersangkut. Tak lama akhirnya, anak itu berhasil keluar dan langsung digendong oleh orang tuanya.